Kirim salam dâ' Pa' Haji Muhammad Husain. Anèka ma' aberri' sorat nèng. Napè polè anèka Pa' Nurman Lè', jhârâghânna ka Maroke. Jhâuna ma' dâri Gili Katapang. Ghun-angghun Lè', Pa' Nurman kabulâ nèser èman. Ghun-angghunna Pa' Nurman, jhârâghânna ka Maroke nèser èman kabulâ. Maskon jhâu Lè' pagghun akèrèm sorat, Sulaini akèrèm sorat. Abah Haji Hosen Yanto sè mènta ghândhing, napa polè rowa Ka' Norman sè andi' ka Maroke. Mènta ghândhing Ka' Yanto, pantang Madhurâ Abah Haji Hosen. Pon tantona rowa mèyarsa'aghi, tantona ma' bâdâ è adâ'. Panèka ma' ghândhinganna Abah Haji Hosen, kong-langkong rowa Ka' Norman, Norman. Mon ghâruwa Lè', Pa' Tèngghi Ali sè ghândhâng, Bu Tèngghi Laila, Pa' Ahmad, Ibu Eka, sanonto asarro bhunga, asarro bhunga Sulaini. Napè polè Pa' Haji Muhammad Hosin. Nèka salam dâri Pa' Haji Muhammad Hosen, èkèrèmmaghi dâ' Ibu Samsul Romla, Pa' Samsul Romla. Ghun-angghunna Lè', sanonto pon padâ asarro bhunga. Pa' Ahmad jhughân Ibu Eka. Kak Nurman jârèya Kak Emeroket. Rowa è syuting Pegas Production, anèko pon along polong. Napè polè rowa bâdâ Bapa' Kholik along polong. Panèka kèrèman dâri kaulâ. Mon panèka kèrèman dâri kaulâ. Napè polè Sulaini? Pa' kampong rèsa Kilèki. Pa' kampong Nesin jhughân, pa' kampong Yanto pon along polong Kak Noman. Maskon abit panjhennengngan Kak Noman, ta' along polong sareng kaulâ, bhungana tadâ' padâ. Napè polè Pa' Ahmed sopèr, saè jhughân Ibu Eka. Ra'yatta Pa' Tèngghi Ali, samangkèn pon andi' parlo, andi' parlo Bu Tèngghi Laila. Samangkèn pon tekka ajhât sè ghândhâng, samangkèn pon tekka ajhât. Karjâna dâr tadâ'â cocobhân apa, Pa' Ahmad Ibu Eka. Ghânèka along-polong sareng Pa' Tèngghi Ali. Pajhât Pa' Ahmad Ka' Yanto bân Pa' Tèngghi Ali, rowa Bu Eka, tantona bân Bu Tèngghi Laila, arowa Pa' Marzuki. Èkoca' bhisan Bu Marzuki, tantona wa' bhisan lakè' Yanto. Kèrèm salam bulâ dâ' Pa' Kampong Yanto, Pa' Kampong Nisin Reza. Mon arowa pon padâ amolong. Katinggalan Abah Haji Nur Oles Bu Faik. Katinggalan Tretan Basit. Basit. Sakalangkong Pa' Samsul Romlah, Ibu Samsul Romlah. Kaulâ sakalangkong. Napa polè Pa' Tèngghi Ali, Bu Tèngghi Laila. Kanca kaulâ, Pak Ahmad, Bu Eka, èberri' tempat sè saè sè ghântheng. Nèka salam dâri kaulâ, Pak Nurman. Jhârâghân alè' Ka' Emroket, Ka' Emroket. Napa polè Pak Haji Muhammad Hosen. Samangkèn pon padâ asèra bhunga Pak Haji Proto, jhughân Pak Kampong Risa, Pak Kampong Yanto. Bu Sukardi Juwana nèko sè seppo. Ka' Ahmad sanonto kellar akarjâ alem-polem bân rèng seppona. Pak Tenggi. Mon arèna anèka ma' ampon abâ' pato. Ta' kèra ka alako polè, polè. Mon atèna pon padâ senneng, ta' kèra mara polè-polè. Mon atèna pon padâ senneng, Yanto, ta' kèra mara polè, ragu polè. Bilâ bhisan Pak Ahmad jhughân Ibu Eka. Jhâuna ma' dâri Paras, Lè'. Pak Marasuki jhughân Bu Marasuki. Anèko bhisan lakè' Anggraini. Napè polè sè dâri Bulu Jhârân, Lè'? Pak Aji Prapto, anèko pon èlong-polong sè ghândhâng. Saè jhughân tarètan Oleg Amar, anèko dâri Nompandhâ' Gilèki. Pak Samsul Romlale, Bu Samsul Mula-mula, anèko pon along-polong. Pak Karim Adet jhughân, Pak Romli jhughân, Pak Josin, Pak Jusin along-polong. Pak Enoto jhughân Bapak Osarip. Sanonto Lè' madheppa sennengnga. Arowa Pak Sumbri sè dâri Panarokan. padâ alongghu. Pak Sumbri Bulâ. Dâri Panarokan Pak Ahmad Bu Eka, tantona jhâu è jhâ'-kajhâ, jhâ'-kajhâ. Pon padâ dâteng dâri èstona Pak Tenggi Ali. Mon arowa Pak Sumbri sakalangkong palongghu.